Phung kaham jotono lamsugo kwtal video o eba o new video o. Tini ni vlog hwnkhe hai se aswk dini pore ang video khlai balokha, tambai hinkhe norok saima khna ang thani vlog rogo nokno samani ani mobile kwrwi, mobile kwrwi hinwi samani. Tini ang mobile kwtal paikha tei ani DSLR camera bo tongmani bo omo bai vlog video khlai maya, tambai hinkhe screen rotate khai maya, amoni bagwi tini ang kwtal phone paikha eba new mobile paikha, amoni bagwi tini ang chengjago kha new vlog eba kwtal vlog o. Hingke tini ni vlog hingke amtwi se ani yong GB hospital o kwlaijak. Tambai hinkhe jaundice manjagwi bo GB hospital o tabuk. Hingke tini bai 4 din kakha, hingke tini masong, yongsong, baisong borok help khainai eba thanai. Borok GB hospital thangwi yongno mwrwkna hingke miya hingke moisong darasong thangjak, hingke borok moisong darasong tini hainai, tini hingke yongsong thangjak nai, exchange khlai tongnai ta. Hingke 20 tarikh o hingke sonography khainai, hingke koi din nangno bahai wngno tabuk jotono nokni borok rok uanalaijak, hada hamya jaundice ni manajak bwla mani bagwi ta. Hingke tini ni tei vlog khlainani to tei kokthai kok sana hingke ani ang to tabuk Delhi no video risinai. Tei kok kunu to sana kwrwi kha tei yongsong bo aswk, yongsong aswk phaimani chini nogo, tambai hinkhe yongsong no kwrwi, am bagwi yongsong chini Jaluguri song phaio ta, yong baiso jaga ta, baiso jaga. Am bagwi hingke tini baba hinkhe tomsa rwna thango tok sikari bai, norok tok sikari nang hingke tok sikari bo norok paimano 4000, norok ta bwsa nangkhe bwsa bo paimano. Hingke kotorma bo tongo, tok sikari tomsa rok bo tongo, norok paina hingke 4000 ta. Norok contact khaina hingke Instagram twi khlai di, ani mung tongo Peter Debbarma hinwi, yang twi comment khlai di, eba message khai di ta. Hingke norok to tei kunu kok sana kwrwi khe ang, tei tini vlog chikonsa vlog phano eba mini vlog phano khlaijak kha, hingke tini bagwi amsukno hingke kwtal kolokma khe eba 10 minute, 15 minute amtwi vlog video tubunai ang. Tini nokni bwskango chikonsa vlog eba kom vlog phano khlaikha, ta phano ang kunu to sana kwrwi, am bagwi je nangmani kok simi sajak kha ani yong GB hospital o, am bagwi nokni borok rok uanalaijak ta amswk. Hingke tini bagwi chikonsa vlog o norok chajak kha hingke like, subscribe khai di, tai 10 minute, 15 minute amtwi vlog video tuanai ang kisa lenai ta. Hingke tini bagwi amsukno norok bye bye, tai ani video chajak khe like khai di. Bye bye.